Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Solikin Channel. Pada video kali ini saya akan mereview ya guys ya. Masih di dunia kicau mania. Dalam video ini saya tampilkan burung kenari ya, usia 4 hari, ada yang 3 hari, ada yang 2 hari, juga ada yang 1 hari ya. Karena telur burung kenari itu menetasnya nggak bisa bersamaan, karena setiap harinya burung kenari itu bertelur cuma 1 butir. Oke, kemarin ini telurnya 4 butir ya, jadi menetas semua guys, alhamdulillah. Oke, ini burung kenari ini mau dikasih makanan sama indukannya ya. Indukannya masih mencarikan makanan yang sudah disediakan ya guys ya. Kita lihat bagaimana cara indukannya memberikan makanan. Lucu-lucu sekali ya anakannya, masih berusia bervariasi, ada yang 1 hari, 2 hari, 3 hari, bahkan 4 hari ya. Itu yang paling kasihan yang usia 1 hari itu terlihat paling kecil sekali ya. Terkadang itu yang paling kecil kebanyakan kalau nggak dibantu makan ya, biasanya mati ya guys, karena tertimpa-timpa itu yang sudah besar-besar itu ya. Biasanya juga makannya juga kalah biasanya. Nah, itu indukannya masih mondar-mandir mencarikan makan. Kita tunggu ya bagaimana indukannya memberikan makan ya. Anakannya masih merah, masih lucu-lucu ya. Itu bulunya masih bulu kapas itu, yang masih lembut, itu bulu halus itu. Nah, itu indukannya mondar-mandir. Kita tunggu apa yang terjadi. Oke ya guys, jangan lupa ya, bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan saja subscribe, jadi bisa mengikuti video-video yang saya upload, video-video terbaru dari saya. Pada usia seperti ini rentang sekali ya guys ya, rentang sekali karena masih kecil sekali ya. Paling rawan-rawannya ini, paling sulit-sulitnya nanti kalau sudah berusia 1 minggu itu sudah sedikit enggak rentang. Kondisinya sudah sehat kalau sudah usia 1 mingguan ya. Itu lucu, itu yang paling kecil itu ya.
yang kelihatan buka mulutnya itu. Wah, dikasih makan itu. Udah mulai dikasih makan sama indukannya. Lucu ya, lucu sekali ya. Ini jenis burung, ini jenis burung black red ya. Ini pejantannya black red, indukannya black red ya. Lucu-lucu ya guys ya, cara mengasih makannya. Lucu sekali. Lucu sekali guys. Inilah caranya indukannya memberikan makan sama anaknya. Lucu ya guys. Sepertinya indukannya sudah kehabisan makanan yang diberikan ya guys, mencari lagi. Oke, cukup sampai di sini dulu video kali ini. Jangan lupa like and subscribe. Wassalamualaikum.